La verdadera historia de La Llorona. Dicen que cuando la noche cae y el viento sopla cerca de los ríos, puede escucharse el llanto de una mujer que grita desesperadamente: ¡ay, mis hijos! Pero detrás de ese lamento existe la historia mucho más oscura y más antigua de lo que muchos imaginan. La leyenda de La Llorona no nació solamente como un cuento para asustar niños. Sus raíces se remontan incluso antes de la llegada de los españoles a América. En las antiguas culturas mexicas existía una figura aterradora llamada Cihualcóatl, una diosa relacionada con la maternidad, la muerte y la guerra. Las crónicas cuentan que antes de la conquista de México, muchos aseguraban verla caminando de noche, llorando por sus hijos perdidos, cargando una cuna vacía entre la niebla. Algunos creían que aquel llanto era un presagio, una advertencia de la tragedia que estaba por llegar con la conquista española. Pero con el paso del tiempo la leyenda cambió. Durante la época colonial comenzó a contarse la historia de una mujer indígena o mestiza que se enamoró profundamente de un hombre español. Tuvieron hijos juntos, pero él jamás pensó convertirla en su esposa. Cuando el hombre decidió abandonarla para casarse con una mujer de su misma clase social, la desesperación consumió completamente a aquella mujer. Llenándose de dolor, rabia y locura, llevó a sus hijos hasta un río y allí los ahogó con sus propias manos. Pero apenas comprendió lo que había hecho, el arrepentimiento la destruyó. La mujer terminó quitándose la vida. Y desde entonces, según las leyendas, su alma quedó condenada a vagar eternamente entre la oscuridad, buscando a sus hijos. Pero su llanto todavía aterroriza pueblos enteros. Muchos afirman escucharla cerca de lagos, ríos y canales, especialmente después de la medianoche. Y existe algo aún más perturbador. En distintos lugares de Latinoamérica, la historia cambia, pero el sufrimiento permanece igual. En Guatemala, por ejemplo, se habla de una mujer llamada María, quien perdió toda su riqueza, quedó viuda y en medio de la desesperación terminó asesinando a sus hijos. Otros historiadores relacionan la leyenda con la Malinche, la intérprete indígena de Hernán Cortés. Algunos creen que la Llorona representa el dolor de la traición, la pérdida de identidad y el sufrimiento del pueblo indígena después de la conquista. Con el paso de los siglos, la Llorona dejó de ser un fantasma, se convirtió en un símbolo. Para muchos representa la tristeza de las mujeres olvidadas, la opresión de la época colonial y el dolor eterno de una mujer consumida por la culpa. Pero hay algo que nunca cambió: su llanto, porque incluso hoy hay quienes aseguran haberla visto caminar entre la niebla, vestida de blanco, con el rostro oculto, llorando desconsoladamente mientras pregunta: ¿dónde están mis hijos? ¿Y tú, crees que La Llorona es solo una leyenda o realmente existe algo que sigue vagando en la oscuridad? Sígueme en TikTok y YouTube como Aris Voces del Más Allá para más historias, leyendas y misterio que pocos se atreven a contar.